Alé, bonjour à toutes. Zordi nou lé dan lé o de la Petite Île à Piton Bloc, ousa nou la rankont Nadège é Toto, dé agrikiltèr spésializé dan la kiltir de lay péi. Donk lay péi ke nou sa montr azot in ti pé sou tout lé form, in. Nou sa mèt la min dan la tèr, nou sa arashé, nou sa osi mèt dan la kuizine, donk dan lé resèt de Nadège, ki sa délivr anou dé troi ti zastis. Donk nou sava. Na moun par isi ? Bonjour. Bonjour Nadège. Nou rant ? Bin, zot la bien arivé. Ah. Nou la bezoin la min pou arashé. Ah bin ékout, bin nou vien alor. Nou ariv tout de suit. Bin vien ou. Bin, Henri Nico, agrikiltèr dan lé o de Petite Île. Mi plant in pé de lay avèk in pé de tangor, la karot, la bétrav, in pé de flèr zoignon. Mi éséy divèrsifié, koi. Nou di la ri pli gran matin. Té, bin la, ou la vi kèl èr i lé ? Ah. Kèl èr ou komans don ? Bin, défoi 5 èr, 5 èr édmi. Bonjour. Bon, bin alor, koman i fé ? Mont amoin koman i fé. Bin, fo arashé. I arash ? Pas ou la, moin mont aou koman i fé. Alé. Ou trap bien la konmsa, épi ou ral dési. I trap bien la konmsa, i ral dési. Mé moin, ma di si lé intérésan, in. Alé, anvoy sa. Dakor. É la, i arash é i lès an plas, la. Koman sa i spas, Nadège ? Bin la, nou lès an plas, nou lès séshé. Ouais. Konbien de tan ? Bin, 3, 4 zour, apré, nou anlèv ali. Mé ou la, si ou lès an ta konmsa, la. Ah, dakor, fo pa, ah, dakor. OK. I fo ouvèr ali, alor. Dakor. Bin, mé pa abitié, Nadège, eskiz amoin. Non, mé lé pa grav. Sé in métié ke ma touzour fé, koi. Moin té moin tousèl dan la fami. Tout bann la pri dot métié, mé moin, ma voulu fé sa é ma la apri si le ta, koi. Bin, sé plito in travay de fami. Kan i ariv pou nétoiyé, la préparasion pou la fèt, bin, madam i èd amoin in pé. Épi, bon, défoi, na inn ou dé kamarad i vien donn in ti kou d'min. Inn foi k'ou la plant ali, la, ou antretien ali koman apré ? Manuèlman. Zis dézèrbé. Ah, non, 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 pa de dézèrbé. Non, mé kom i di dézèrbé, eskiz amoin. Ou vien arash lé mové zèrb, an fèt. Oui, mi arash tout lé zèrb dan la min. Mèm dan lé passe-pied, mi arash, Mèm dan lé zalé, la. Ouais. Mi arash a la min. Ou arash a la min osi. Oui. Koman, sé fatigé ? Kisa ? Ah, oh. Ah non, mi pé fé sa ziska domin matin, in. Ah bon, dakor. Ouais. Mé aswar, fo bros out do. Ah bin, mé sé sa mi fé. Omoin, mi poura dir, ma la arash in zoli ti karo lay. Avèk Toto é Nadège. Sé koi zot spésialité, zot, isi an poulay ? Non, i fé kari, épi défoi, i fé in ti sos piman, ki lay péi dedan. Ah, ah oui, i doi pa èt mové, sa. Sa lé bon, sa. Ah oui. Ba, le métié d'in agrikiltèr, lé pa fasil. Parske li na tout le koté klima, li na la séshrès, li na lé zintanpéri. Par égzanp, kan i ariv le zour di marshé gro ou la pli i tonm bokou, fo pa li apèl la pli, parske i fé froi déor, parske la pli i tonm, i fo pa li apèl mèt la min dan la tèr. An fin de kont, i fo li, in plantèr, li lé an kontak avèk la tèr kaziman tou lé zour. Bon, Toto, la min lé prop. Oui, lé prop. Sé in travay, sa ? Sa, sé in min biro. Mé la mienne, dopi sa, lé vot, in. Ah oui. Non, mé lé vot, lé dedan tou lé zour. Non, mé li, kan li arash, li pran, li apèl sa, li a sa min, li trap laba konmsa. Voilà, ou voi. Nou, nou aprann, nou, nou trap la, nou. Nou trap dan le kèr. Oui, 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 oui. Sé pou sa nou la fine fé dé méné é sa, oui, mé sa la voulu alé vit. Nou la tir zèrb tout nou zone, non. Mé anou osi, parèy, regard koman lé prop par isi. Toto, di, rasir amoin, sé pa tout lané sa ti fé sa, in. Non, pa, ba non, mé ou gingn pa fé la tout lané. Oui. Mé donk, i vé dir koman, kosa ou fé a koté la ? Bin, a koté, bin, nou fé in pé de koi ? Nou fé in pé de karot, nou fé in pé de pomdetèr, nou mèt in pé de tangor, in pé de bétrav, flèr zoignon. La, lé bon mèt dan kari, mé la, ou vann osi de, konmsa ou la, non ? Non, mé i fo nétoiyé. Fo nétoiyé. I fo, nou lès lay o shan, o solèy. É, bin, par égzanp, nou vien, par égzanp, domin aprémidi. Ouais. Le solèy la fine bien tapé dsi, bin la, nou lé pli fasil pou tir la pay sal dési. Apré, parske, voilà, normalman, i fo sé in lay blan konmsa. I fo lé blan. Mé lé pli fasil avèk le solèy, avèk le solèy, lé pli fasil tiré. Dakor. Dakor. Donk, parske la, li lé tro vèr, li vien arashé. Ouais, dakor, OK. Tèt par tèt, zot i anlèv lé rasine. Tèt par tèt. Nou tir lé, nou anlèv lé rasine. Alor, sé pou sa, kan i di, oh, le lay péi lé shèr, la, lé pa shèr. Parske zot i koné pa vréman le travay néna pou fé avèk. Bin, nou alon dir, si le marshé gro, si in lay konmsa, si nou gingn vann 15 éro. Lé bien. Pa plis. Pa plis. Non. Bravo, bravo. É, anou monté, non ? Le tan i avans, le tan i avans. É solèy i poik, konm ou di. alon a kas brèd shoushou pou se midi. Ah ben, ékout, alon. Ben, si lé la, nou sa pa zèn anou, anou rant dedan. Mé brèd shoushou pou manzé, pa grav. Ah, pourvu ke nou, nou pas touzour in bon moman, ke se soi brèd shoushou, ke se soi in mori griyé, mèm in boit sardine Robert, lé bon pou nou. I fo triyé osi apré, hein. Oui, ah ben, triyé, oui. Aïe, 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 gard sa la. Quoi ? Tu torches ta mère de brèd. La, si néna plis déshé ke néna, sa lé bon. Ben, nou, nou ashté konmsa, nou. Ben, lé konmsa. Regard koman i ramas brèd shoushou. Sa, sé in bon bèt. Té myé fièr de ou, Toto. Regard la vot koman i rès lo pié, pa in pran la-o. Mé la, Toto, la mi oi néna in zoli ti karo tangor la, konbien de, sa i fléri parèy tout lané, i donn tout lané sa, non ? Ben, in foi par an. Par an parèy alor ? Pi pansé navé omoin dé sézon. Non, non, in foi par an. La, la sézon lé fini. Ouais. É la lé an flèr. Ouais, i rès ankor kèlk ti dési. Oui. Ben, nou pé konplété avèk lé zanana, non ? Ah ben, alon kas dé ti. Bien sikré. Ouais, mèt dan mon ta de brèd. Ouais. Mon ta de fèy. Dan mon ta de fèy. Bransh. Pa bezoin, pa bezoin, ou ri, Toto. É la, la, sé lo pli kour ti kas. É, koman mi kas, mon min lé plin avèk brèd. Marmay, sa konpri. Toto, sé lo pli gran. Bon, Daniel, ou la vi, néna tangor, néna lay, néna karot péi osi. Alor, arash dé ti, si ou vé. Ben, i pé gouté dirèk konmsa la, sa ? Ben, i fo lavé. Fo lavé. Kan mèm. Anfin, si ou vé manz sa, li zèn pa, hein. La tèr la zamé tié d'moun, non ? I tié pa non pli. Trézor, ma trouvé. Ou la bien kashèt sa, moin ? Toto, i sèrv arien ramas plis ke sa, la min lé pa asé larz, hein ? Ouais. Asé ? Ouais. Zordi, dan ma marmit, ma fé de lanti, mé ma mi ke de lay dan mon lanti. Donk, ma valoriz le lay péi. Ben, apré, ma fé in kari de poulé, é ma mi bonpé d'lay osi dan mon kari de poulé. É le brèd shoushou, ben oui, avèk lay. Avèk lay péi, avèk bonpé d'lay péi. Voilà, Alice, konm ma lavé di aou talèr, oui, kan li lé fine sèk, oui, nou koup ali la konmsa, tir lé rasine, voilà. É konm la ou sa konsom ali tout suit, nou tir sa, nou lé pa tro, oui, anmèrdé avèk. Oui. É la, nou voi bien la grosèr lé gous, lé pa pti konm in pé i di le lay péi, lé gous lé pti, regard. Non, non, la, li lé pa pti ditou, li la, hein. Gard sa. OK ? Voilà. Voilà. Le moun i di gingn pa plish lay péi, na in problèm la. La, la, néna in problèm. Gard tout sak ma fine plishé la dopi talèr la. Ou la vi ? Oui. OK. Bon, ma marmit lé sho. Dakor. Mi mèt in pé d'luil. É dan vot lanti, Madame Barré, oui, ou mèt ke de lay ? Lay, oui. Ke de lay péi. Oui, lay péi. Dakor, dakor. Ou mèt in bone poigné. Oui, mi mèt in bone poigné. Konmsa i gingn bien le gou. Voilà, konmsa i gingn bien le gou. É la, ou fé rousir. Rousi, mi pran mon sèl, mi pran mon safran péi, mi pran mon poiv péi. É mon sèl lé pa péi, par kont, hein. Mi mèt mon lanti dedan. É la, ou fé dirèkteman kuir ali konmsa avèk out bann zépis. Mi sa repran mon tin. É la, ou pran out tin pou razout dedan. Mi razout dedan. Dakor. Ou fé out marmit. Mi fèrm ma marmit. É lé parti la. É la, lé parti pou kuir. Bon, alor, isi, shé Madame Barré, shé Nadège é Toto, é ben, i kuizine la lanti konm zot la vi la. Donk, i mèt lay dan luil dirèkteman, pa ékrazé, hein, lay antié. I remèt lé lanti dedan, i kouv é i lès kuir. Donk, é sa, sé, ou la aprann sa koman, ou ? Ben, sa, sé ma, sa, dan le tan lontan, ma momon la touzour fé konmsa, donk, ma la fé, ma kontinié a suiv aèl, voilà. Dakor. É ou dizé talèr, donk, du kou, li lé, kan ou rouv la marmit, li lé krémé. Li lé krémé. Dakor. Donk, mé na d'moun i ékraz kan, i ékraz lay, ou vé dir ? I ékraz le lay, parske, oui, i èm pa trouv le morso d'lay. Mé na d'moun, ben, i lès dedan, i lès antié. I lès antié. Konm Toto, li èm kan lé ékrazé, parske li èm pa le morso de lay antié. Dakor. Madame, lé inportan, parske le marshé gro, in pèrsone tousèl ne pé pa. Sé in travay de famiy, épi, ben, i fo lamour ant lé dé, parske défoi ou lé fatigé, défoi ou lé agasé, défoi i fo zépol an plas, i fo gingn kalmé, i fo gard san froi, i fo pa énèrvé, i fo pa ou pran la kolèr. É tousa lé trè inportan dan in vi de koup, parske mi parl pou lé koup ki travay la tèr. Le kari de poulé, le kari de poulé de la kour. Oui, mi sa fé frir ali. Allez, c'est parti. Non, mi mèt tout lé zépis dedan. Voilà. La, nou may pa, nou mèt tout lé zépis dedan, an mèm tan. É la, Toto la parti koup in ti pé de tin dan la kour. Ébin, madam, out kari lé bien zoli, in. Bon, mi vien vérifié in ti kou la si... Ah, ou vérifi solman, ou ? Oui. Voilà, ou la konpri, Nadège. Pas de safran dans son cari. Pas de safran dans le cari de Nadège. Non, mi mèt pa. Non, apré, ma va lès in ti pé. Bès le fé ? Pou linstan, non. Mé sa pran la kouvèrtir. Boush ali, é la, nou la parti rékolt le pié de tin, nou pran le pié karéman. Alé, voilà le kari brèd shoushou. Oui. Ke nou la kéyi dan la kour. Mi donn azot pou manzé se midi, mi èspèr ke zot va trouv bon. Ou la mèt in ti pé piman dedan. In ti pé piman, mé pétèt la pa gingn asé pou ou. Bon, Toto é Nadège, mèrsi ankor in foi d'avoir akèy anou shé zot, a zot tab, su zot ti karo la tèr. É mintnan, nou va gouté, nou va dir azot si lé bon, na lèr d'èt trè bon. Bon apéti. Mèrsi. Ou koné pa, ou lé pa sir, si. Si lé bon, sé moin la fé kui. Si lé bon ? Sé moin la fé kui, in. Dakor, ok. Bon, alé, alon gouté. É Anne-Cécile est venue donc à table avec nous ce midi, donc avec maman et papa. C'est ça. Très bien. Pour manger, l'heure du repas. Ben, bon appétit, merci encore. Merci.